Jesu pen teeltuam Israel-te adinga hong pai, amau a san loh uh ciang ei Gentile-te in a ngah thei ci leng, amau na sang uh hi zenzen leh ei Gentile-te in i ngah lai diam? A ngah veve di i hih leh koici banga ngah di? Hih tengah dotna pen Topa Jesu hong paina a hang, ahih kei leh hong paina kua ading hong pai hiam cih leh Israel-te ading hong pai. Israel-te a na nial cianga ei Gentile-te in a ngah ci leh, Israel-te na nial lo hi leh en i ngah diam cih dotna ahi hi. Mi tamsimte in ah Topa Jesu ei Gentile-te adinga hong sihna pen Israel-te nialna hang hi in, na nial kei leh ei adinga hong si lo ding. Tua hi in ei adinga hong sihna, en i ngah khakna pen Pasian adinga a plan B dan, a plan A, a plan masa pen Judah-te ading. Judah-te ading pai ding in ah, a zenzen a kideih kei khak a leh Gentile-te hong ban phei ding in ah plan B ci a. Pasian in plan A le plan A a nei ding dan a a gen, tua dan a a ummawh mi tamsim om hi. Ahi zongin Lai Siangtho i et ciangin ah tua dan hi masa lo hi. Judah-te in a nial teh Gentile-te ading, Gentile-te lam hong kihei cih hong genna om mah a, ahi zongin tua Judah-te a nial ding mah a tunga Pasian in a gelkholhsa ahi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. A limlim in ah mawhna, leitungah mawhna hong lut cil limin leitung mi khempeuhte adinga hong gumkhia dinga numei suan hong kikamciam pah hi a, tua in Israel-te om nai lo hi. Tua hi in Eden huanah numei suan in ah gulpi lutang tuan ding cih tua hong kigenkholh in ah leitung midangte zong om nai lo, Israel-te zong om nai lo a, Adam le Eva ahih manin tua Adam le Eva i suan le khak khempeuhte ading hi cih tua i phawk masak dingin ah deih hi hang. Tua ciangin ah kamsangte i thugente bang en le hang, gentehna in ah Isaiah bang en le hang, a lian 53na bang i et teh Topa Jesu a sih nading, a hong sih zia ding, a kibawlsiat zia ding, a kisat zia ding, a kikaih zia ding, tua cianga mi mawhte laka a kithah zia ding, a kivui zia ding cih na khempeuh hong genkholhsa ahi hi. Tua pen Topa Jesu a kinial ma kum 700 val lai-a hong genkholh hi a, Pasian in ah Topa Jesu a mi Israel-te a nial teh na dang khat hong gel samsam in, tua le Gentile-te zong pia ni, ahih kei leh Gentile-te ading pia ni hong ci hi peuhmah lo a, a tunga kipan mawhna hong lut cil a kipan leitung mi khempeuhte adinga a plan a omsa hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Pawlkhatte in ah tua dana Pasian in ah a plan a nei hi mah in, a zenzen in ah Judah-te in na nial lo uh hi leh, na sang uh hi leh, Roma-te in Jesu Khazih that veve inteh ci uh hi. Tua hi in ah Judah-te in ah Jesu na nial uh ahih manin amau ngiat makai in ah Jesu a nial uh hi a, Roma-te khut sungah a ap uh ahi hi. Tua hi ciah pawlkhat in bang ci hiam cih leh, Judah-te in na nial lo uh hi, na sang uh hi leh zong Roma-te in ah that veve ding hi ci. Hi dektak napi tua zong Lai Siangtho sungah om tuan lo ahih teh, ahi dek, ahi phial ding tawh kibat hang hi hi cih theih zong om tuan lo, ngaihsut tawm na mawkmawk ahi hi. A limlim a Judah-te in a nial, na nial kei le uh zong Roma-te in that ding, nial le uh, a nialna uh tungtawn Roma-te khut sungah pia ding, that ding cih tua a bang ci a plan A, plan B a nei hi lo in, dena i gen mah bang Pasian in ah Judah-te nial dingin, tua ciangin ah Roma-te khut sungah ki-ap dingin, kibawlsia dingin, kisatnim dingin, tua khit teh kithat dingin, thokik dingin cih tangtawng a kipan a gensa ahi hi. Roma a lian 11na khawng en le hang zong tua mah Paul in ah tua thu tawh kisai limtakin ah hong gen hi. Tua hi in kamsangte in ah a genkholhte uh Peter masa a lian 1na mahmah ah zong kimu thei in ah, Peter mahmah in ah zong gen kik, Sawltak a lian 3 a neu 17na panin ah zong en le hang kimu thei hi. Hih Topa Jesu leitung mi khempeuhte ding sihna, Gentile-te hong huamna pen accident hi peuhmah lo in ah, a tunga kipan Pasian in a geel ahi hi. Bang hang hiam cih leh si kibawl loin mawhmaina om lo hi. Jesu Khazih hong si lo a pawlpi tan lopi in pawlpi cih bang zong om thei lo ding a, Jesu si lopi in ah gospel cih bang zong om thei lo ding hi. Tua hi in amah hong koici suah ding cih nangawn, a suah nading mun zong gen uh a, kua tungtawna, nu kua, a koici bang numei tungtawna hong suak ding, koi tengah suak ding, koici banga khangto ding, koici banga si ding, koici banga kibawlsia ding, koici bang a na khempeuh ama suah ma kum a za tampi lai-a hong kigen khol ahi hi. Tua hi in, tawpna ah dotna pai kik lehang, Jesu pen teltuam Israel-te adinga hong pai hi mah hi, Lai Siangtho in ci hi. Amau a san loh uh ciang ei Gentile-te in a ngah hi hang, Lai Siangtho in ci mah hi. A mite in sang lo hi, nial hi. Amau na sang uh hi zenzen leh, maw, na sang uh hi zenzen leh ei Gentile-te in i ngah lai diam? Na sang uh hi leh zong ngah ni. Koici bang lampi hong tawn ding hiam thei khang. Bang hang hiam cih leh Gentile-te khut sungah si dinga, tua a sihna tawh leitung mi khempeuh hong honkhia ding cih, Pasian in tangtawng a kipan a gelsa ahih manin, a zenzenin Israel-te na sang uh hi leh zong Topa Jesu si veve ding a, ahi zongin tua Israel-te in a san loh ding mah uh zong, a mite in a san loh ding mah uh zong Topa Jesu hong pai ma peka kigen khol hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A mi pawlte mawhna sung pan honkhia ding pai ahi, amah hi. Ahi zong a mite in nial hi. Mate, kamsangte in zong tua thu tawh kisai a na gen uh ahi hi. Tua hi in, amau na sang uh hi zenzen leh cih tawh kisai ah, a sang lo ding vua tangtawng a kipana Pasian in a gelsa, a design sa hi cih tua kiphawksak nuam hang. Ei Gentile-te in i ngah diam? Ngah ding, i ngah ding pen a tunga kipana kigen khol ahi hi. Ahi hang a lampi pen hih ci bang lampi, Judah-te, Judah sung pana suak, Judah-te suahtakna pia ding, Judah-te honkhia ding, tua lampi tawh nang pai hi napi, ahi hang a sep ding khempeuh, a hih ding khempeuh a om khin hi a, leitung mi khempeuh a dingah hong pai ahihna zong Pasian i gelna a pa hi a, hih Judah-te in a nialna uh pen a lampi bek hi. Jesu Khazih in a sep ding, hong pai ding, a hih ding khempeuh a hih theih nadingah a lampi khat hi ziau hi. Tua a lampi ding mah zong Pasian in tangtawnga a na gelsa hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.